Llywelyn ydw i, dwi dod o lan yr ger Caernarfon a dwi'n astudio hanes modern a gwleidyddiaeth. Hei, Aled dwi dod o Fframwaith Rhagoriaeth a dwi'n astudio hanes a gwleidyddiaeth Ryngwladol. Ofnadwy o hawdd cartrefol ofnadwy a setlo fewn nwedig efo'r criw Cymru Cymraeg sydd o fewn yr ardal gwleidyddiaeth di setlo yn gres. Dwi'n meddwl pawb o fewn yr adran yn grisawgar iawn ac os gennych chi unrhyw broblemau o gwbl jyst mynd i weld nhw ac nhw'n o help enfawr i setlo mewn. Hwna amrywiaeth eang o adnoddau diwylliannol i gael yma. Mae gennych chi clwbiau chwaraeon, dwi'n meddwl llewn aelod o tîm Geltaidd. Wedyn mae gennych chi IMCA i ni myfyrwyr Cymraeg lawr yn Pant y Celyn sy'n cynnig amrywiaeth o weithgareddau gyda'r nos a gyda'r dydd. Ac wedyn mae'r adran gwleidyddiaeth hefyd yn cynnig amrywiaeth o ddigwyddiadau diwylliannol hefyd. Dwi'n meddwl yn cael lawer o ddigwyddiadau fel bobl yn dod mewn i siarad. Yn ddiwedd ar gawson ni Elistan Morgan mewn am brofiad ac wedyn mae hefyd hyn maen nhw'n galw y Crisis Games lle ydych chi'n mynd draw i Cyrgynog yng nghanolbarth Cymru am ychydig o ddyddiau ac wedyn fel bod chi'n actio allan rhyw senario yma lle mae fel byd yn dod i ben a wedyn ydych chi fel yn rheoli rhyw wlad ydych chi'n gweld fel neud siŵr fel rheoli a neud siŵr bod popeth yn mynd yn oce. Mae'r Prifysgol wedi bod yma fyd yn cynnal darlith gwleidyddion amlwg yn gwleidyddiaeth Cymru a Phrydau yn dod yma i ddysgu ni yn y gres. Mae adnoddau chwaraeon gres. Dwi'n rhan o'r tîm rygbi Prifysgol a hefyd chwarae i'r Gymdeithas o Geltaidd, y Gymdeithas chwaraeon i'r Cymru Cymraeg. Ond hefyd pan ydych chi'n gweld yr cyfleusterau yn y gampfa, y gym, yr pwll nofio a bris resymol da fyd, mae'n gret. Hefyd mae'r ceia blandola, llwythio geia i chwarae'r ceia pêl-droed yr rygbi. So mae'n ddigon o chwaraeon ar y wlad uchel. Na, dim yn gwbl, jyst mater o ddiddordeb personol fi oedd o tu allan i'r ysgol. Nes i wneud hanes a deryddiaeth sy'n... Mae yna rhai bethau sy'n gallu clymu at fewn gwleidyddiaeth yma yna. Ond na, erioed astudio gwleidyddiaeth yn yr ysgol. Jyst pwnc hollol newydd i mi. Na, dwi'n un peth o llew. Nes i'n astudio gwleidyddiaeth yn uniongyrchol. Ond nes i'n gwneud y Fagloriaeth Gymraeg yma. Ac o'na rai agwedda hwnna fel o'n cyffwrdd gwleidyddiaeth allan. Fel o'na rai syniadau be oedd. O'n i'n gwneud Cymru, Ewrop a'r byd. Ac wedyn un o'r agwedda yna, o'n i'n edrych ar gwleidyddiaeth Gymraeg. Wedyn gwrs ni treblo'r eu cynulliad a rhywbeth fel hwnna jyst gweld ac edrych mewn papurau newydd. Ond eto, mae'r profiad yna a profiad astudio mewn prifysgol yn hollol wahanol. A nath o ddim, swn i'n gallu dod i Aberystwyth a wneud dim gwleidyddiaeth o gwbl a dal bod yn iawn dwi'n meddwl. Mi astudios i'r Bagloriaeth Gymraeg yn yr ysgol a dwi'n meddwl ar sawl gwleidyddiaeth o'na lot o agweddau perthnasol fel ydych chi'n gynt, chi'n gallu mynd i'r Gaerdydd a chi'n edrych mewn lot o bapurau newydd ac ar y propaganda ac mae hefyd mewn modiwlau eraill fel cyfathrebu oedd fel helpu chi i drefn eich amser yn well a pethau hanfodol yn brifysgol fel sut i drin gwaith, sut i fel mynd ar y cyfrifiadur a drin gwybodaeth yn well fanna ac agweddau fel yma sydd wedi dod yn help mawr yma'n brifysgol. Un o'r pethau neisiau efo astudio yn y Gymraeg ydi fel lle yn sôn am y seminarau fel yn y Saesneg mae yna rhyw 15 mewn seminar ond yn y Gymraeg dim ond rhyw 6 sydd ac wedyn mae hynna'n Dych chi'n nabod pawb yn hawdd, dych chi'n cael trafodaeth, rodfwy ffurfiol, dych chi'n cael fwy o hwyl, os dych chi'n stuck, mae'n rhaid digon hawdd gofyn i'r darlithoedd i am help, so mae'n digon serious iawn. Bob dim, dwi'n hoffi'r syniad bod mewn ardal hynod o hardd a
hefyd mae'n ardal, o'n i erioed wedi bod yna'n digon amlach illa cyn mi ddod i'r Prifysgol. O'n i'n tueddu mynd i Gaerdydd na Aberystwyth, ond mae'n lle yn dod o'n unigryw a hefyd diolch bell adre. Ond yr olygfa dwi'n meddwl hefyd, a'r hefyd naws Gymreig a cosmopolitaidd yn cymysgu fe gilydd yn y dre. A bod dim yn agos i gilydd hefyd, so da chi'n mynd ar goll. Dwi'n meddwl mae'n cael y cyfle, dwi'n meddwl i daclo'r prif cwestiynau da ni wedi cael, da ni yng Nghymru ers pan o'n i'n ifanc iawn, sef be di ystyr rhyfel, pam yn adlodi yn Affrica, pam y Cymru fel mai heddiw. Dwi'n meddwl mae'n gyfle i rhaid i ni cael just astudio'r cwestiynau yna hynod o fanol, lle pan o'ch chi cyn mynd i Brifysgol, lle mae Affrica'n dlawd yna fo, ond wwan, da'n cael, dwi'n gwybod, be ydy ystyr rhyfel, gallu astudio ydy'r rhyfel yn beth da weithiau neu beth drwg trwy'r amser, astudio'r rhyfel yr acwyd. Mae jyst yn gyfle i rhaid i ni cael astudio mewn adran hynod o arbennig a mor gyfle. Ie, dwi'n meddwl y holl beth i ymrata yn edrych gweithgareddau allgyrsiol hefyd ynghyd ar hyn sydd chi'n gallu gwneud fel dysgu. Mae'n hefyd lot o bethau allgyrsiol ydych chi'n gallu gwneud i ehangu'ch dysgu. Mae lot o siaradwyr i dod mewn fel Llywelyn, Carwyn Jones mewn, Elstan Morgan, John Morris, lot o wynebau adnabyddus yn y Gwleidyddiaeth. Wedyn dwi'n gwybod mae yna dripiau esgus lawr i Gaerdydd i'r Senedd fel i roed lot fwy hands-on ar Gwleidyddiaeth. Wedyn mae am y perthynas yn wedi'i yn y Gymraeg, mae fel y sefydliad Gwleidyddiaeth Gymraeg, 20 ohono ni sy'n yma yn astudio trwy Gymraeg, wedyn mae'n berthynas la fan'na rhwng y darlithwyr ac myfyrwyr, a wedyn dwi'n mwynhau'n fawr.